Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory.
live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin itinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. May magarabideo sa Pwede ako Diyos na nakakita sa like nagkapagkakatwa tayo, iti na programa, iti Ilocano service. Salamat kini ako Diyos sa nagkata tayo na tundaway. Kapnya di kastakit makapagkakatwa rin, tangarabi. Yakti kapsyo, tangarabi, ni Brother Darkin Dumrike. Kaya salamat may tuloy tayo dati ang trabaho ni Apo. Kamutin ko sa dahil trabaho nga dahil makaitid ka na tayo iti lawlawag at adal. Kapag taas na makita tayo iti pagayatan ni Apo. Kaya salamat kini Apo Diyos at data na butawain tayo sa na makatabuno ka dito yung trabaho ni Apo. So nga pasalamatan tayo ni Apo pinatangarabi. Kaya tatangarabi ka sa sakbay nga agtultuloy tayo. Dawatot tayo mampay, di kumararag tayo mampay kinyapo sa kapsat. Tatang rabi. Amen. Apo Diyos nga manakabalit akin, agdayo ka, hindi kasta unay nga kinamagayat panakmi, salamat ka rin iti parabor, salamat iti managat mo iti agmi, salamat na po tagtag ka ginayon, nga masagsag na iti parabor mo. Tatang rabi, bahit iti managat Apo kami kuman, Espiritu Santo, isuki muna ken mangimaton iti ng trabaho, tapno tikas ta Apo dagiti mga ganda nga sasaod dagiti kakatwa ami iti online Apo ken mapagmabitisyonan ka amin ket agsabi ko madayting akasilaw iti panagbiag iti sasaod iti kadawat pay natulong kuma ikaw matulungan iti programa iti gastaw dagiti kakatwa iti teknika angkor niya ako Diyos, kastamot ako di YouTube ng programa, kastamot ako di preacher min ng rabi, sino kung matitungulong, kaya mga tingkuan na itinan anay pingalawag ako, kabahit pa din mi, maawata mi nga nalaing saso. Amin na iti ako, tinawat mi, iti kanaganan niya po Jesus. Amen. Kaya ito ang rabi kapsat, ito kapsat na, dahil ang trabaho niya po katang rabi mapatay na kakapsat tawatan tayo di kakapsat tayo di operator may plus naman di greetings ngayon tayo makita katang rabi kakapsat kaduan ni Brother Ernie Caspi amen ito pagpagana amen kasama ni Brother Francisco Dati Pastelieros na yung pagkarabi tayo aming kakapsat madaydayo ti Apo amen amen. Kasama ni Sister Vilma Garcia Pacunla na yung bagarabite amin kakapsat ken gagayam watching from Binangonan. Amen. Bagarabite yung kakapsat. Kasama kakapsat ni RJ Jarlata o Arnata. Maanong gabi. Amen.
Samat ni Ano Rogelio, madaydayo ti Apo Diyos sa tangarabi, kablaawan kay aming kapsat, ken gagayam, nga napintas nga rabi, watching from Lagalay, congregation Sulan Sultan Kutat, nang pagrabi kapsat. Salamat ni Sister Aldina Pason o Pason, na yung bagarabi kadatayo, aming kakapsat, madaydayo ti Apo Diyos. Amen. Salamat ni Brother Elmer, he's watching from Aurora. Amen. Sama ni Sister Anita Gaseta Palason, na yung bagrabiyo aming kakapsat, aming nagbibuya dito Ricarte Sur Tipon Quirino. Amen. Kaya kasama kakapsat ni Sister Simula Albina Pason, Carlota Balanay Anti Agbuya ka. Amen. At ni kasama ni Sister Raquel Bulanon Gilian. Is watching. Amen. Salamat ka kita ng kapsat nga tayo na nakita tagi panangkaplao na kadatay kapsat. Kaya tatangarabi kapsat. Kaya tapos salamat tayo. So dahil tingong programa kapsat kaya nabukal babalik tinaga ni Apo. Kaya tapos salamat tayo. Kaya tingong programa tadatay kapsat kaya mabuibuya pa yan ha. Di Facebook ni YouTube. Amen. Salamat kaya Apo. Doon lagi nga umuspusan tapos kastakit makangit tayo, makagalit ka na sasao niya po. Kaya salamat kaya po. Kaya kasama kakabsat, iting lipatan, iting kanayon nga pre-request nga itatag ka na tayo kakabsat, iting kakabsat tayo, nga maadaan di sa sugubanit, trabaho ni Apo Diyos nga masapol tayo, nga karkarayang, basta madagiti kararag nga in general, pre-request nga unspoken request. Salamat kina po. At ang rabi, balbaliksan tayo. Tara, kapit kasta. Kanayon tayo nga may katua. Hindi karkararag tayo. Kaya ang rabi, kapsat, sa kaya tutuloy tayo, mapangag tayo mampay kami sa kanta. Nga ito kada tayo ni Sister LB from Yutan, Alakapan, Cagayan Valley. Ti Paulo, ti kantaan na kapsat, ginagkatnak manipod lubong. Buyante kapsat. Operator? Amen? Amen. Operator? Amen. Be
Amen. Salamat din ang kakapsat. Tatangkapsat, may kadwa pa sa programa tayo. Tatibad na pa siya, nagbaling na technical ito yan kung problem, mutay nga nabot ito tulong. Ituloy po, Brother Armando, yan na balikas topic, itulong niya po may rules. Amen, Brother Armando. Amen. Salamat kina po Diyos. Manong Nardino, ay tingarabi. Naimbag ka naragsak ng isang bayat tayo amin. At ang webis tirabi, ito nga kapsat. Dahil ito programa niya po, itangatang. Idalan din na santo. Salamat mo na. Ti panagbalay kita malmalam, ti tulong na kada tayo. Ti pigsa nga espiritualan kasama ti pamagi. Dan ti amin nga kinasyat, ya po kumarik na tayo ay ating kapsat. So matata, kad kumabkablao kami. Kadwa day ti kuang course ko tatang Arabi, Manong Nardino, kada kayo amin nagagayam nga kapsat nga nakatanaw ti programa tayo tatang Arabi. So nga wisan ta kayo nga katuan na kami. Bisa magmamanong nga oras, ang galamdama. Kapsat nga operator, paki flash mo man, nagiti kapsat tayo, magpablao at Arabi, ti comment section tayo. Makablawan tayo suda, nagiti pambanag nga pampadalong na kanal tayo. Elizabeth Dapon na inang tayo, manipod pa di ay recuerdo, na siya, na yung pag-Arabi tayo aming kakapsat, na tayo ni Apo Diyos, na amen. Salamat kinapo na Estamos di kapsat tayo nga Maybelline, Rabago, Gaspar. Na yung pag-Arabi tayo amin, gagayam kan kakapsat. Matay tayo ni Apo. Sapay daan tayo. Amin, tinalawag kan saan nga magutod-gutod ka nga internet connection. Amen. Salamat ka na po Diyos. Karkararag yung kakapsat. Dati basit nga technical glitches tayo tang Arabi. Analiza Galieta, Katbibuyamat. Amen. Salamat ka na po Diyos. Kan kastamot ni kapsat tayo nga Larry Buyat. Amen. Salamat ka na kita nga kablao yo ay ating kakapsat. Patagarot ko mapantay na kiti birthday greetings para kati kakapsat tayo nga nag-birthday. I-play na tayo, operator tayo. Amen. Amen. Manong Nardino? Amen. Salamat kinabot sa Amen. Amen. Salamat kinabot Diyos sa Arabi kapsat. Nung pwede di basit nga technical problem tayo, already self ko bilang nag-optat tayo so nung pwede salamat kinabot niya po kami di mauunos kapsat di mga imaton umutay nga aming wapanag magturong iti pagsiyaan ang tayo sa Arabi. Ano, kasi kapsat, may tuloy-tuloy yung programa niya po. Kaya tatang Arabi kapsat, may mapantayo, ito may kapsat, ito yung programa. Ito no Mayo 19 hanggang 24, tuloy-tuloy nga natay, the seminar, Christian Doctrine, revival tatang Arabi, di panig kapsat. Kaya nung madamdama, kaya ito mabigat, at the youth camp, nga mapasama kapsat na, aming nga kabataan, patinda, di Christian Doctrine, ganun kapsat pa yung kabataan, nga gapot sa baling congregation, by that, igi farmhouse no bigat, katatigot kam ta kapsat. Kastamat no Mayo, 29 nga na 31, dito yung mga taon kapsat, madaan iti Mindanao Convention, di Kalilangan Bukidnon. Amen, matadaw niya ang Diyos. Then kastamot ito no Punyo 1, dito yung matnatawan, maadaan iti 33 anibersaryo ti Church of God iti Kalilangan Bukidnon. Amen. Salamat niya po. Samot mo June 19 hanggang 21, iti dahil yumat na taon kapsat, iti Visayas Convention at Candoni Negros Occidental. Kaya tatang rading kapsat, ituloy tayo mga ikararag kan
adawaten kini Apo iti nananay pay nga tulong na para tay tapniti kastakit aji extension ti paniki chapel kapsat ken maitultuloy utay nga dakkel nga gastos pay uno kwarta piti mosar nga mawan ti posible kini Apo ta dagiti kapsat nga naayat nga tumulong ti trabaho ni Apo amutay nga situtulong da sa tama sa apol gamin nga convention at pausap di deti Rabia kastam kada dito tupay nga local churches di under contract construction nga chapel ng damot ay patakder ket ikararagtig ni Apo nga ni Apo ma'am iti tumulong iti kastakit iti kasapulan det may ed ken kastam ka kapsat iti anniversary ket youth festival nga maangay ket ikararagtig kapsat ni Apo Diyos kumati ag tumulong kada kita panag intano Monday, every 8 p.m. kapsat at dati agtultuloy nga panagkararag online dagiti lasagad nga kararag kini Apo tapno agkakadwa ti aming kapsat iti alas 8 terapi ket napintas nga titinumos tayo nga tukawat ti tulong ni Apo ken kasama ka kapsat takbay nga itultuloy tayo ngagdanto pa iti may isang special song nga ito ta Sister Poby and Brother Rodrigo Taan from Madela, Quirino Province, di kaulo ti kantaan sa ti tempo pumasitigan. Operator, last nga po natin, sa ito'y screen. Amen? Amen.
natupay ammo nganganganing Jesus sumay manen mabalin arabi ibigat ken malen magmatan yun nga to o mayin ti Apo amo nganganin o mayin. Amen. Salamat sa niya italikan. Katawa yung pagpapatay ko sa dito sa sarunong programa, party programa, Brother Armando. Amen. Salamat kinapo Diyos. At iti nga pasat ti programa tayo. Ito nga kapsat. Kat mapadalan tayo iti panagtengeg. Iti sasaw ni Apo. Salamat kong kuana. Iti usaran na tatang arabi. Iti kapsat tayo nga Boy at Miguel. Manipot pa jay kongregasyon iti requerdo. Iso ti usaran ni Apo nga mangted, mangyag iti sasaw na tatang arabi. Ito nga kapsat. Amen. Amen. Ibang rabi tayo kakapsat, nagyaman at tinapo, tangibing tirabi. Inikanak niya po ti gundaway, manandap no, ti kastak at pagpipisyan tayo, ti tinapay ti biyag, mariso ti taraon ti kararwa tayo. At tatabing tirabi, nagyaman tayo nga ti Diyos, kat iso na ti kumuyog kada tayo, kat amok nga ti apo iso ti mangidalan. Kat amo tayo nga ti Diyos, kat adakadari at tangibing tirabi, nga iso ti mantabay ti dayto nga programa. Na gundaway ti panangusar na ti tumunggal may sa kada tayo. Tatakabing tirabir ti kapsat kadal ti sasaw ni Apo. Ti teksto tayo kat masarakan tayo dito Roma chapter 8 versikulo 9 kasto iti kung kunay ti nasantuan nga surat. Ngem saan kayo nilalasag? Nudiket na espirituan, nubilang ti espiritu ti Dios agnaed kada kayo, ngem ti saan nga mangkupikop iti espiritu ni Kristo saan na akukwa. Ket dumawat iti tulong ni Apo ti daytoy nga biyang tirabi ti panagkararag amami nga Dios nga manakabalin ti amin. Yaman kami ti daytoy Ilocano Apo Dios. Ket dawati mi Apo nga tulungan na kami ti daytoy nga biyang tirabi kana kami Apo tinapintas sa simpang internet connection. Tapos ti kasta Apo Dios ket hanggang malapad na Apo ti ikam panagadala po ti napatig na sasom. Kadawatan mi Apo ti panantarabay, ti Espiritu Santom, nga isa po ti mangiwanwan, mangisuro, ti daytoy nga tirabi. Kada kami Apo Diyos ti silulukat nga puso kon kapananutan, tapno dinggan mi Apo. Dagiti kahit Apo Diyos nga idaanon ti puso ti tumunggal may sa kada kami. Ikam panagtultuloy, dawatan mi ti Espiritu Santo, nga iso ti muna kada kami. Tinaganap mi nga iso sa ti dawat ken kararag mi. Amen. Ti pagkadaan ti tibeng tirabi ket adan ti paulo ng iti pikto ti panangkupikop ti espiritu ni Kristo. Ket ti teksto nga iti nabasa ket naglawag nga kunana ngem saan kayo nilalasag? Nudiket na espirituan. Nubilang ta ti espiritu ti Dios agnaed kada kayo ngem ti saan nga mangkupikop ti espiritu ni Kristo saan na akukwa. Ket dito'y lubong adalang ti duwa nga garari nga espiritu. Ket nalawag nga wan sa bali ajay espiritu ti dakes ken espiritu ti pudno. Ket itang biyang tirabi ket kalikaguman ti Dios nga masapul nga matakwatan tayo, wenno maamuan tayo, iti pudno tatmasan tayo nga malilaw. Amoy iti deti kalubong, adu lagi agkas kasaba may paniti sasaw iti Apo. Ngem
iti nasantuan nga surat, masapul nga sukimatan tayo dagiti sursurat, tapno ti kasta ket hantay nga malilaw. Ket amoy ti diablo nalaing. Aramidin na ti amin nga pamuspusan, tapno ti kasta iti maysa nga tao ket malilaw isuna. Isu nga iti Dios imbilin nga agbalintay nga nasirib. Agbalintay nga nalaing tapno ti kasta iti diablo ket hanga hanisuna nga agnaed iti biag iti maysa nga tao. Ket biyang ti rabi, iti umuna nga makita tayo biyang ti rabi ti pagadalan tayo ket iti pikto ti panangkupikop iti Espiritu ni Kristo ket kunana ditoy iti maysa nga tao ket natayen manipud iti basol. Saanen nga agaraari ta ti Espiritu ni Kristo ison ti mangmanmaneho iti biag na iti lubong agdama. So nga dito iti makita tayo kakabsat. So nga iti maysa nga tao sakbay nga makupikupan na iti Espiritu ni Kristo ket iti maysa nga tao ket adda ti masapul nga maaramid kingkuana. Kahit nga sa undi ito masapul nga iti maysa nga tao ket mabalbaliwan na ikat kingkuana dayjay datos ng Espiritu. Aji basol ibiag na maburak. Mawarwar isuna manipud di pan nakabalod na iti dakas. Ket ni Apo isuna ti mangwayawaya kingkuana. Ket no nawayawayaan isunan, madan isunan ti pan nakabalin. Wenno mangrugid di jay metten nga agari iti Dios kingkuana ket ti Espiritu Santo ni ti maysa nga tao tapno ti kasta mapagtalinaed na di inawat na panakaisalakan manipud iti basol. Tamin kakabsat dayjay ti kalikaguman ti Apo. Ngano ti maysa nga tao ket nawaswasan manipud di kasag managbasol ket kaya ti Dios nga agtalinaed isuna. Ijay saklang ni Apo, agtalinaed isuna dijay imatang ni Apo. Ket iti Dios ket isu nagbiag nga lilintag dito'y lubong agdama. Tala iti bagbagan na ginasantuan niya surat. Nga masapul iti tao nga maisina manipud basol ket agbiag nga nalintag ken nasanto ito'y lubong agdama. Ket ijay isuran ket addan ti pannakabalin na nga makupikupan nan ajay Espiritu ni Kristo iti panagbiag na. Anya pa iti maysa nga makita ditoy. Kunana ket iti maysa pa nga epekto nga makita ditoy ket iti maysa nga tao ket biyagen na tayo manipod iti dalan nga nalintag dito'y lubong agdama. Kunana nga jid 8:11 iti Roma, kasi iti kung kunana, ngem ti Espiritu daydi na magungar ken Hesus kadagiti natay agnaed kada kayo daydi na magungar ken Kristo kadagiti natay biyagen nanto kadagiti bagbagiyo anatay babaen ti Espiritu na nga agnaed kada kayo. So nga makita tayo kapsat nga ni Apo ti kwa mangted kanya tayo iti biag balegi kati Espiritu ni Kristo kuna natoy ison iti agnaed kada kayo. Kuna na dito chapter 8 versikulo 11 iti Roma. Nalawag ngay bagbagan dito kapsat. Iso nga agyaman tayo kini Apo Dios nga ito iti makita tayo nga kababalin o maaramid iti Espiritu ni Kristo nga makupikupan iti biag iti maysa nga anak iti Apo. Anya pa iti maysa nga makita tayo ditoy. Kuna na pa dito ket iti pikto nga maysa pa nga makita tayo ditoy ket datayo ket maysan nga agtawid iti kari ti Apo ijay agnanayon nga biag. So nga adda iti kari ket dayjay nga kari kunana hanga dayjay nga kari ket aji nga kari ket agnanayon. No maminsan iti kari ti nailubungan agpatingga. Kapsat. Ajay tattao no minsan agkarida, di ba? No minsan adu dagiti karkarida no minsan lalo dagiti politician, di ba? Adu dagiti karkarida. Ngem dagiti karida no minsan mabalin nga agpatingga o mabalin nga hang matungpal. Ngem ni Apo Dios aji karina kunana ditoy nga biag ngagnanayon
Ket matungpal daytoy nga banag kakabsat no laki de iti maysa nga tao nga imbawat kini Apo ket makapagtalinaed ti biag na ti daytoy nga lubong ken makupikupan na aji espiritu ti Kristo nga agnanaed king kuana. So makita ti kakabsat kada iti kwa sekreto iti balege iti biag nga na Kristiyanuan. Aji panangidalan iti espiritu ni Apo ket masapul nga isu ti kang kanayon nga suruten tayo, isu ti kang kanayon nga aramiden tayo, iti panagbiag tayo tapno ti kasta makapagbalegi tayo iti lubong nga agdama. Amoy kabsat adu dagiti sayang gusing iti sairo. Adu dagiti arasas iti jablo no maminsan iti kapanunutan iti maysa nga tao. Nga malaglagipon tayo nga iti masapul nga dinggen tayo ajay arasas iti Dios. Ajay arasas si Espiritu Santo nga masapul nga agtungpal tayo, masapul nga agtulnog tayo, ken aramiden tayo dagiti bambanag nga mayan natop iti pagaytan iti Apo. Ket agyaman ti kini Apo Dios kadayi ti sekreto ti balege, ti panangkupikop iti Espiritu ni Kristo tapno ti kasta iti biag ti iti lubong kas maysa nga Kristiyano ket kang kanayon ti nga nabalege iti panakidangadang tayo dito lubong agdama. Amoy kabsat ti panagbiag kiti nga lubong ket adu ti naduma-duma klase nga panubok iti biag. Naduma-duma klase nga estradiya iti kalaban tapno ti kasta iti maysa nga mamati ket kayat nga isubli DJ kasasaad nga managbasol. Nga malaglagipon tayo kuna ni Apo dakdakkel aja adda kanya tayo ngem adday adda ti lubong. Kay nangasawon mas na magbalegi iti maysa Kristiyano tadakkel aja adda kanya tayo awan sa bali ni Apo. Isuna ti agtultuloy nga tumulong kada tayo iti panagbiag tayo tapno ti kasta makapagbalegi iti biag tayo iti lubong agdama. Anya pa iti maysa nga makita ti kabsat. Kuna natoy addaan tayo iti kuna natoy nasasayat nga bungbunga. So nga no kupikupan tayo ajay Espiritu ni Kristo isu nga isu ti mangidalan kada tayo agmanipisto wenno makita dagiti nasaysa dagiti na duma-duma klase nga bungbunga iti Espiritu. Anya ti kunati no makupikupan tayo jay Espiritu ni Kristo. Kuna ti Galacia kapitulo 5 bersikulo ngem iti bunga ti Espiritu kuna natoy ayat. At iti makita. Ajay ayat. Ating ayat kakabsat ket ajay kuna ti ajay ayat nga naggapo ni Apo. Ajay kuna ti ajay ayat nga nagdanunan nga ayat. Hangan ayat nga inilalasagan. Han nga nayat nga naimateryalan no kidi ko nato aji ayat nga nagdanunan nga ayat. Aji ti makita tayo nga epekto iti panangkupikop iti Espiritu ni Kristo iti biag ti maysa nga tawo. Anya pay kuna nato iti rag-o. Ati nga rag-o kapsat ka nga maited iti nailubungan. Iti makaitid lang ato yawan sa bali ni Apo. No minsan ti maysa nga tawo kunada naragsak da. Aji ragsak na ilubungan, ngum aji rag-o, adaji puso. Ti mangmang tidayjay, awan sa bali ni Apo. Ket iti makagunod lang dayay, awan sa bali, dagji pudno, nga imbawat kini Apo. Anya pa iti makita tayo ito, kuna to'y talna. Muy kapsa dayjay talna, no dati kini Apo, dantay ti talna. Natalna ti biag tayo, awan ti kapapa tayo, di ba? Noon pa dati busor ka tayo, ngem datayo ket ayatan tayo ti tao, diba? Tako na ti Biblia kwa. Ajay kabusor ket masapul nga ikararag. Tapno ti kasta ket makita dan tubot iti kinaimbag ni Apo dumteng ti panahon ket awaten damot ni Apo. Aji talna, amoy talna kakabsat ket hanga maited ti bambanag nga materialan dayta. Ay talna. Ket ti makapailangan jay makaitid lang jay awan sa bali ni Apo. Nagipud no ngay mawat kinapo
adan dan iti pudno nga talna iti panagbiagda. Anya pa iti makita tayo ditoy, nabayag nga panagiturod. At iddag nga panagiturod. Amoy kapsat ti lubong nagrigat iti biag iti lubong. Ngam ni Apo Diyos ti kadwa tayo, tulungan na tayo nga giturod. Iti amin nya klase, iti kita iti panagbiag ti rabaw ti daga. Ni Apo Diyos ti tumulong kanya tayo at may turod tayo amin. Amin nga rigat, amin nga sumangsangbay nga panubok ti panagbiag. Ikan na tayo ni Apo Diyos ti pigsa, itinakam. Kan na tayo ni Apo Diyos ti pigsa iti panunot, tapno ti kasta, ket may turod tayo, dagiti iso amin niya, bambanag iti rabaw ti daga. Anya pa'y, kinaanos. Amoy ka iso na ti ehemplo tayo ni Apo tayo Jesucristo. Iso na ti ehemplo tayo ti kinaanos. Iti panagbiag iti rabaw ti daga. Iti naglasag iso na impakita na dahi biag nga naanos. Impakita na dahi biag nga naimma. Impakita na dahi biag nga nata. Impakita na dahi biag nga nasimpa iti lubong nga agdama. Anya bambanag nga di lubong. Ti kay nangasawon, no ti tao ket nalaeng, kay nangasawon iti nalaeng, ay kay nangasawon da hanen nga garamit ti basol. Dumaket nalaeng da ti kalukwan, nalaeng da nga mangluko, nalaeng da nga gulbod, pero dito kaupsat, ti kay nangasawon dito nga kinalaeng, ay nalaeng ka ngagtulno nga kinalaeng. Anya pa iti makita dito, kung nato ba ito, kinamanag talet. Amoy kapsat, dagiti Kristiyano mapagtalkan. Tangay namuda nga hantay nga mangluko, itipada tayo nga tao, di ba? Iso nga naman minsan, aji talag, ada kada tayo. Kabanag, hamulok ko ni Suna, di ba? Mapagtalkan ka. So nga, dahil iti makita tayo kaupsat nga bunga iti spirito, iti panangkupikop, iti espiritu ni Kristo. Mapagtalkan, anya pa iti makita tayo dito. Kung natin, kinaimma. Naimma. Kaya nga sound ko, kaya nga sound kinaimma, naimma ka, kaya nga sound, sumursurot ka, kagiti nasayat nga pagaitan niya. Apo hanggang ako natin, hanggang darasudos, no, kiti naimma. Anya pa dito, kung na panagtipel. Dati panagtipel tayo kaupsat. Amoy kaupsat, dito nga lubong, ado ti masapol nga tipelan. Iti klase ti panagbiag. Amoy, dagiti gargare, iti iti Kristiyano, kat managtipel, ti dagita nga bambanag. Agijay na dumaduma klase nga kita, iti hanga nasimpa, iti imatang ni Apo, masapul nga idyan, masapul nga tipelan. Anya pa'y kunatoy? Kunatoy, awan, linteg, amay busor, kadagitoy, abanag. Pagaitan na ni Apo. Panay nga ni Apo Diyos iti mangimamando, babaw ni iti Espiritu Santo. So nga, no ti may nga agkung ko na Kristiyano, kung adda kanya na iti nga banag, kat nabalegi isuna iti biyag na nga na espiritualan. Tangamin, aji Espiritu Santo nga daking kwa na, kat iso ti mangidaldalan, kupikupan na, aji Espiritu Santo, nga daking kwa na, tapno ti kasta kang karanyag balegi iti biyag na dito lubong agdama. Anya pa iti may sapay nga makita tayo dito kapsat. Kung na pa ito'y, idala na tayo iti
Dahil iso na iti kumpas tayo, ti panagbiag tayo. Taadi kinapudno, iso ti kuna na ti Biblia, iti kinapudno, iso iti mangwaya-waya kada kayo. So agyaman tayo kinapo Diyos nga natakwatan tayo no nasarakan tayo iti kinapudno. Kat di kinapudno, ngayon tayo nasarakan kat winayawayan na tayo ni Apo. Kat nga panahon kakabsat kat manmanon iti so nga ako na nga rin di Apo ka basit lang iti kwa sumurot iti dalan nga na adado dagiti mapukaw, adado dagiti agturong iti agnanayan niya panakadusa. Manmanulang dagiti agbirbirok iti kinapudno. Nga magyaman tayo kini Apo Dios nga iti kastoy nga kanito nga programa ni Apo iti tangatang agay makangkangeg iti sasaw ni Apo nga kayaddan nga agbirokon iti kinapudno kayaddan nga mawayawayaanen ket kunan ni Apo Dios iti agbirok nga kasara. Ket ni Apo Dios ipakita na tayo, ipakita na kada tayo dayjay pudno nga panagserbi king kuana. Kuna nga dito John chapter 16 verse 13, kasi iti bagbaga na ti John 16:13. Saan ti kakabsat? 16 13 iti 1 kasi iti kung kunana ngem inton umay dayjay espiritu ti kinapudno kunana idalan na kayto iti amin a kinapudno ta santo nga agsao nga isiso no diket saunan to anyaman mangegnan to ket ipakaamunan to kada kayo dagiti bambanag mapasamak to. So nga agyaman tayo kinapo Diyos nga kunana nga dito iti kinapudno kunana idalan na kayto. Iso nga iti kinapudno iso ti mangidalan kada tayo. Babaw ni ti espiritu ni Apo nga kupikupan tayo. Aji kinapudno iso ti mangidalan kanya tayo. Iso nga aji espiritu ni Apo iso ti kumpas ti biag tayo. Iso nga masapol nga aji espiritu ni Apo no nya ajay bagbagana masapol nga surutan tayo. Naglabas karon nga Sunday school tayo ajay try the spirit. Ket aji espiritu ni Apo hala masapol nga no nya ajay yarasas na kada tayo, no nya ajay bulong na kanya tayo nga kinapudno, surutan tayo, aramidin tayo. Hantay nga supringan. Ta kami no sinupring tayo dayjay nga ba nagkakabsat, hanga na siya at iti pagtungpalan na, hanga na siya at iti pagbanagan na, iti biag iti maysa nga tao, no supringan na, aji panangidalan iti Espiritu Santo. Ngamin aji panangidalan iti Espiritu Santo, iso ti mangidalan kanya tayo iti kinapudno, ipakita na kanya tayo dayjay kinapudno nga klase iti panagbiag nga na Kristiyanuan. Anya pa makita tayo kung nanapigor ti Awit chapter 143 verse 10. Iti Salmo 143 verse 10 kung nanapitoy isuro na amang tungpal ita nakum mo tasika iti Diyos ko ti spiritom na imbag idalan nak ida dagiti kinalintag. So nga kuna natin iti spirito ket kuna ket na spiritom ket na imbag ket idalan nak iti daga iti kinalintag. Isu nga dagiti espiritu ni Apo na imbag nga mangidalan kanya tayo iti kinalintag. Isu nga agyaman tayo kini Apo Dios nga adat Espiritu Santo nga mangidaldalan kada tayo. Isu na iti kumpas iti panagbiag tayo. Ta kami nawanan di Espiritu Santo nga mangidalan anya nga iti mapasamak ti biag. Agsubli ti biag iti tao dijay dakes nga kasasaad. Yeah. Ta ngaminon awanan ti Espiritu Santo nga mangidaldalan haan na nga nakupikupan aji espiritu ni Apo nga mangidaldalan king kuana. Isu nga kakabsat masapul tayo nga natulnog, masapul tayo nga karangkanayon nga naannad babawen ti panangidalan iti espiritu iti Apo. Anya pay kunana pay ditoy kunana toy agbiag nga
Magkan iti naarkusan iti kawes nga mataginayon. Kung nato masapul nga maarkusan tayo iti kawes nga mataginayon. Kung na yung 1 Peter chapter 3 verse 4, umuna nga Pedro kapitulo 3 bersikulo 4, kastiti kung kunana, ngem iti tao makinunag iti puso markusan kuma iti kawes anang mataginayon iti maysa anakem anayma ken natalna iso dakkel iti pategna iti imatang iti Dios. Iso nga no kang kanayon nga makupikupan tayo ajay espiritu ni Apo kuna nato ket maarkusan tayo kuma iti kawes a mataginayon iti nakem nga naimma ken natalna isu ti dakkel a pateg iti imatang iti Dios. Isu nga dayjay kawes tayo kakabsat, ajay kawes tayo nga naimma. Kay nakasawon iti naimma, kay nakasawon dayjay awan iti basol. Awan iti agar-ari nga basol ti biag. Kay nakasawon na dalos iti sangwanan ni Apo. Ajay biag nang ket talaga makaiayo iti imatang iti Dios kastamot iti imatang iti tao. Kuna nga ti Biblia dagiti pudno nga imawat kini Apo ket kastabay sa nga silaw dagiti tuktok iti bantay nga aglawlawag. Aji kawusda ket aji kawusda ket aji ti kawusda nawan sa bali ni Kristo ti panagbiagda. Naikawuson ni Kristo iti panagbiag. Aji ti makita ti kabsat nga kuna nato nga kawus. Dati ti kawus tayo ket hanga na sayat. Ti kawus tayo ket kawus ti inuulbod, kawus ti managbasol, kawus ti dakes. Ngem di mawat tayo kini Apo Dios tan ni Espiritu ni Kristo sa mga daldalan kadatayon, kupikupan tayo di Espiritu ni Kristo, iti kawus tayo tatan aji kawuson ni Kristo. Aji biag tayo ket biagon nga mayan nato iti pagaytan ni Apo. Ket iti maude kuna nitoy iti pikto ti panangkupikop ti Espiritu ni Kristo ket addaan ti managpakumbaba nga espiritu. Humble spirit. Managpakumbaba nga espiritu. Kuna na orjay Mika 6:8 kuna na daytoy ti may parbeng ket masapul nga magnatayo nga si pakumbaba iti imatang iti Dios nga pagserserbihan tayo. Dapat tayo sa Kristo isu na ti ehemplo tayo. Di ba nagpakumbaba isu na? Kuna na orjay Pilipos ket pa hindi madina nga inuksob na ket nagpakumbaba ket nagparangakas tao. Di ba kapsat? Nagpakumbaba. Ket datayo matkimat kini Apo isuna ti ni Apo Dios su ti implo tayo, ti panagbiag tayo. Adda kanya tayo ajay napakumbaba nga nakem, napakumbaba nga rikna. Takuna ni Apo ajay pakpakababa ingato ni Apo. Ajay pangpangato ibaba ni Apo. So nga tatangabing tirabi ket sapay la kuma ni Apo Dios ti timulong kada tayo. Masapol nga ti panagbiag tayo, ti daytoy nga lubong ket kang kanayon nga kupikupan tayo. Ajay Espiritu Santo ni Kristo ti panagbiag tayo. Masapol nga kadayjay nga dungdungon tayo kakabsat. Ya. Masapol nga hantay nga kuna nga orjay Tagalog wag nating pighatiin ang espiritu ng Dios. Hantay nga pagliddaangen kuna di Ilocano no kidi masapol nga kang kanayon nga surutin tayo ajay arasaas na kada tayo kupikupan tayo kang kanayon tapno ti panagbiag tayo di nga lubong ket kang kanayon tayo nga nabalegi. So agyaman tayo kini Apo Dios ti daytoy nga beng tirabi kag iti sa kabasit nga sarita na ni Apo Dios. Ngayon tayo nagadalan ket sapay la kuma ni Apo Dios ti timulong kada tayo. Datayo nga mawat kini Apo ket iti Dios ti kang kanayon nga tungpalen tayo di panangidaran ti Espiritu Santo. Ket agyaman nga mawat kini Apo sapay la kuma dumteng ti panawon ket ni Apo Dios kumamot ti pastriken tayo ti biag tayo. So ti agari kada tayo tatno ti kasta ket iti Dios iti may tan-ok tayo iti panagbiag tayo. Salamat kini Apo at sasauna ngayon tayo nagadalan nga sang kabasit nga ni Apo Dios kumati timulong kada tayo. Iti ko iti ankuran kakabsat ti platform tatangabiyang tirabi. Amen.
Nadidaw niya po sa kapsat, ang rabi, hindi kanagagan na mensahe niya po sa kapsat na. Kaya salamat, sa niya po kung katapoyin, na iwadwan, daging asasan ko, may pamalitibya, may papanitipan ng pigo, Espiritu of Cristo. Kaya salamatan tayo niya po, nagdapin daw, kaya nagpapasalamat tayo ng nabi kapsat, nagpapasalamat tayo, nagiging sigad na nagbibuya, kaya kapsat, salamatan tayo kay kapsat tayo platform, technical, kasama tayo, Sister Hazel Joy, Brother Armando, and kasama tayo platform. Salamat kini po, nagiging trabaho ng good, umutay nga ng pagkakit. Kaya katang rabi, dagdagan ng Brother Armando, o di pa nagsarita, piniti closing prayer. Amen, Brother Armando. Amen. Kararag tayo garo din kakapsat, panagsira iti programa. Apo mi, yung mga nakabalinunay, intakla na Diyos. Salamat at nangarabi. Iti barabor mo, kanayat mo manan, kita kami. Salamat iti naiwan-wan nga sasawag na tangarabi apo. Budno da ito ay nga iti mawat king ka kada at iti Espiritu Santo iti puso. Ganda iti bunga na kung makita iti pinagbibiyag tinaldawal daw. Salamat king ka. Sikati nang isur da iti nga dalan ti na santo. Sikati nang isur da iti nga dalan ti na pudno. Pudno apo nga sikati tumulong ti maysa at tangarabi dagiti nagdengeg nga sikati mangtad iti panakaamiris kadagiti nga sasaom nga iti nga lawlawag nga na iparangarang ng tangarabi. Iti panagkultura iti programa, nag-isumarang mga programa, siya ko may iti tumulong manin, kung may sakada kami, kung siya ko ati mangtad iti na siya at na panagturog, talanat at tangarabi kada kami, kung iti sa marunuman nga aldaw, ngayon kami kasangguan, iti nga gubat nga espiritualan, namin pa yung kasapulan, iti panagtibiyag may apo kat siya ko may tumulong ti maysa kan maysa. Salamat apo ti panagbalay iti programa ng tangarabi. Tapos pasalamat kami unay. Amin nga bambanag dagiti apo kat kararag mi kinadawat mi. Pinapatag unay anagan ni Jesus nga apo mi. Amen. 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 Good night, kapsat. God bless. Bye-bye, Sister Joy. Armando. God bless. Indeed. That